Merci de nous rejoindre pour cette nouvelle édition d'Info Soirée. Nous sommes le dimanche 21 mars. Voici le sommaire. Cri de détresse de Vincent, testé positif à la Covid-19. Asymptomatique, cet élève du Curepipe College implore les autorités pour qu'il puisse prendre part aux examens du SC. L'adolescent et sa mère sont désemparés. Témoignage dans ce journal. Deux vigiles agressés par un conducteur à l'entrée d'un complexe résidentiel privé à Rivière-du-Rempart hier après-midi. Le suspect a fait marche arrière et a percuté les deux hommes. Il est activement recherché. À la une également, neuf nouveaux cas de la Covid-19 détectés ce dimanche, parmi six membres d'une même famille liés au foyer de Curepipe. Le nombre de contaminations locales grimpe à 198. Parallèlement, la campagne de vaccination au Covaxin démarre demain dans les 14 centres de vaccination de l'île. Un vaccin efficace contre les variants sud-africain, brésilien et anglais, souligne le docteur Jumai. Pendant ce temps, Nando Bodha appelle les autorités à ne pas administrer les doses de Covaxin à la population. Et puis, zoom dans ce journal sur nos sportifs qui s'entraînent à domicile en cette période de confinement. Cri de détresse de Vincent, âgé de 17 ans, testé positif à la Covid-19 le 10 mars dernier. Cet élève du Curepipe College est abattu car il ne pourra participer aux examens du School Certificate. Angoissé, il implore les autorités de revoir leur décision. Vous le savez, la ministre de l'Éducation a annoncé que les élèves testés positifs à la Covid-19 et en traitement ne pourront participer aux examens de Cambridge. Patient asymptomatique, Vincent propose ainsi de passer ses examens dans une salle isolée dans l'hôtel du Nord où il se trouve avec ses deux autres frères et sa mère. L'adolescent demande aux autorités d'aménager une salle dans l'hôtel où il se trouve pour pouvoir prendre part à ses examens d'art le 29 mars prochain. Wi, mo enn zelev dan SC. Mo ti a voudre fer enn reket pou trouv enn mwayin pou mo resi konpoze. Par exanp, dan enn lasal izole. Malgre mo pozitif, mo santi mwa korek san okenn sintom e mo pa anvi perdi enn an pou konpoze e gagn dekalaz dan laz. Depi bien lontan ki mo'nn atann sa moman la, e sirtou inn fer boukou depans pou bann size kouma art e proze design. Mo pa'nn anvi ki'nn fer tou sa depans la ek sakrifis la dan vid, vi ki mo mama tousel ki'nn ed mwa ladan. Mo ti fini prepar mwa pou bann size ki mo ti bizin konpoze. E dan sa sitiasion ki mo ete la, mo santi mwa mari angwase. Mo ti a voudre kone ki ti pou pase e si zot kapav trouv enn mwayin pou mo resi konpoze. Sa mère Marie soutient que son fils perd une année bêtement car il s'est bien préparé à ses examens. Mo paran enn zanfan dan SC ki ti sipoze al fer so lexame art le 29 ek so bann lezot lexame an avril. Art se so matier prefere. Li'nn donn tou, vi ki lane dernie li pa'nn resi konpoze, li pa anvi perdi enn an pou fer so lexame. Li dekourazan, vi ki so ka pozitif, li pa gagn drwa konpoze. Li ti bien prepar li, sirtou ki li ti fer so preparatwar art, ki li pa'nn kapav fini tou. Mo ti a voudre esey trouv enn mwayin, enn solision pou li, kar so moral pou bien tris. Li anvi konpoze kouma tou zanfan. Enn kout tou inn sanze. Pou li, li bien tris, kar momem mama, papa dan lakaz pou li ek so bann frer, kar li fek perdi so papa. Me mo ti a voudre vreman trouv enn solision pou li. Deux vigiles agressés par un conducteur à l'entrée d'un complexe résidentiel privé à Rivière-du-Rempart hier après-midi. Mécontent que l'accès au complexe lui a été refusé en raison du protocole sanitaire instauré en cette crise sanitaire, le suspect a fait marche arrière et a percuté les deux hommes. Ces derniers ont été blessés et ont dû recevoir des soins à l'hôpital. Le suspect est activement recherché. Maurice compte désormais 198 cas positifs à la Covid-19. Neuf nouveaux cas ont été détectés ce dimanche, chiffre communiqué par le ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, lors de la conférence de presse du National Communication Committee sur la Covid-19. De ces neuf nouvelles contaminations, un cas a été détecté en quarantaine et les huit autres grâce à l'exercice de contact tracing. Autre information avancée par le ministre, Six des neuf cas supplémentaires sont membres de la même famille. Ils avaient été en contact avec le foyer de Curepipe. Extrait. Me yer swar dan lanwit, nou finn detekte sink nouvo ka, ek ladan kat nou ti finn gagn li par contact tracing. Sa bann ka ki nou finn gagne par contact tracing, se li lie, se deza bann cluster ki nou kone, e sa kat ka la, li lie avek sa bann cluster la. Tou le sink ka, zot deza dan bann treatment center, zot finn al dan bann plas kot nou pe gard sa bann ka la pou zot tretman. Nou finn osi, kan nou gagn sa bann ka pozitif la, se toutafe normal ki nou fer enn contact tracing avek zot. Nou finn osi gagn enn ka, enn ka ki nou finn gagne dan COVID testing center a lopital ditou. Vedir, nou finn resi detekte enn ka laba atraver nou bann tes ki nou finn fer, e nou osi nou detekte sa enn ka la avek kisannla li ti an kontak. E nou finn kone ki li ti an kontak avek enn pasian ki nou ti gagn li pozitif. Samem sa polisie ki nou ti deza anonse ki travay dan Police Training School, ki li ti vinn pozitif, alor sa ka ki nou finn detekte la, li ti an kontak avek sa dimoun la. Nou laboratwar santral pe kontigne fer bann tes an se moman, e valer dizour, depi lematin la, ziska ki ver 2 er, 3 er, nou finn gagn rezilta pou 368 tes. Ek ladan, zordi, nou finn gagn nef ka, nef rezilta ki pozitif. Dan sa nef rezilta ki pozitif la, enn finn vinn pozitif dan sant karantenn, vedir li ti an kontak, akoz sa nou met li dan sant karantenn, li vinn pozitif. E ladan wit ki ti reste, se bann contact tracing ki nou finn fer, swit ki nou finn gagn bann ka pozitif. Vedir, se bann contact tracing ki finn amenn wit ka pozitif, e lot ka la osi, neviem ka la osi, se enn ka pozitif, se gras a nou contact tracing. Ladan, ena sis, vedir dan sa nef ka la, mo le dir ena sis ki sorti dan enn sel fami. E sa, zot ti an kontak direk avek bann pasian ki sorti dan cluster Curepipe. Parallèlement, la campagne de vaccination au Covaxin débute demain dans les 14 centres de vaccination à travers l'île. Le Drug and Therapeutic Committee à Maurice a donné son feu vert pour l'utilisation du Covaxin qui est efficace contre les variants sud-africain, brésilien et anglais, a souligné le président du Vaccination Committee, Zouberr Joomaye. An Inde, ena, aler ki mo pe koze, 9 milion de frontliners ki finn fini vaksine avek le vaksin Covaxin, e zot finn fini depas 10 milion de personn vaksine, e zot pe raporte, pe dir ki pa finn gagn boukou defe indezirab, tre, tre pe defe indezirab. Donk, se enn vaksin ki sir, ki efikas, ki nou pou introdwir a Moris apartir de demin dan nou 14 sant de vaksinasion e dan bann klinik prive ki'nn koumans fer vaksin depi lasemenn dernier. Nou ena osi bann informasion sur le Covaxin ki demontre, me se bann informasion preliminer ki mo pe kominike kanmem, li demontre ki le vaksin efikas lor bann varian, donk kom le varian de Brezil, varian sidafrikin e varian angle. Donk, se enn vaksin ki efikas sur le virus orizinal de COVID-19, kouma nou kone depi lafin de lane dernier, nou koumans trouv bann mitasion. Premie mitasion, nou trouve an desam, le minis de la Sante an Angleter, presizeman le 17 desam, ti anonse ki ena enn varian an Angleter, e donk depi sa, sa finn fer laktialite. E le de zot varian, Brezil ek Sidafrikin, nou konn tre bien ki li pe sevir dan sa bann pei la. Donk sa vaksin la pe paret, mo dir bien, li ankor preliminer, pe paret ki li mars lor tou sa bann varian la. Le vaccin est toutefois déconseillé aux moins de 18 ans et les personnes récemment malades. Il faut également savoir que 250 tests aléatoires ont été effectués ce dimanche dans plusieurs régions, notamment à Albion, Petite-Rivière et Brisée-Verdière. Les résultats seront connus prochainement. Je vous le disais au sommaire, Nando Bodha appelle les autorités à faire preuve de patience avant d'administrer les doses de Covaxin à la population, vaccin qui n'est pas encore homologué par l'OMS. Dans une vidéo publiée sur sa page Facebook, l'ancien ministre des Affaires étrangères est d'avis que la situation se complique de jour en jour. Ne peut-on pas demander une considération spéciale à l'Inde pour nous livrer une cargaison de Covishield et AstraZeneca ? se demande Nando Bodha. En voici un extrait. Eski nou pa kapav atann avan servi le Covaxin ? E an atandan, nou pa kapav demann Lenn donn nou enn konsiderasion spesial e livre nou lezot kargezon AstraZeneca le pli vit posib ki nou finn deza fer enn order ? Tou sa pagay la, ankor enn fwa, demontre ki pe zer problem Covid avek boukou amateurism e boukou iresponsabilite. Alor ki sak zour konte dan sa batay la, vwala ki fer dimoun finn vinn pli mefian ankor e ki ena enn klima de konfizion, ena enn klima de sikoz ki pe grandi de zour an zour, sirtou avek bann nouvo ka ki pe ogmante e avek bann nouvo cluster. Je vous retrouve après la pause pour la suite de ce journal. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan, ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes, KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. Sur galaxy.mu, pas besoin de jour de sortie par ordre alphabétique. Vous pouvez acheter ce que vous voulez tous les jours. Samsung et galaxy.mu vous proposent une offre exceptionnelle, équivalent à jusqu'à cinq mensualités sur les Samsung Galaxy A12 et A31. Et si vous payez cash, l'équivalent est déduit du montant. Samsung et Galaxy vous apportent tout leur soutien. Achetez en toute confiance et en toute sécurité sur galaxy.mu et restez chez vous. Nous faisons le reste. Galaxy.mu, shop online, shop anytime. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, finn ekstile, zenn vizion lokal. Inik, otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 bann ane nou akonpagn zot, 10 bann ane Lio Sozo. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi, ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou inn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi okomansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazel la, nou finn grandi ansam. Le poste de police de Brisée-Verdière fermé aux membres du public jusqu'à nouvel ordre. après qu'un constable a été testé positif à la Covid-19 hier. Ainsi, le poste de police de Brisée Verdière a été décontaminé ce matin et une vingtaine de policiers affectés à ce poste de police ont été placés en quarantaine. Ils ont été testés négatifs à la Covid-19 lors d'un premier dépistage. Des éléments de la Divisional Support Unit ont été déployés pour répondre aux requêtes urgentes et les casernes centrales invitent tous ceux qui ont des doléances de se tourner vers le poste de police de Lallmatie ou à l'Operation Room de l'Eastern Division. Les explications de l'inspecteur Shiva Kuten, responsable de communication des casernes centrales. Bann polisie ki travay laba osi, zot finn bizin fer enn tes PCR e ki finn trouve negatif. Me malgre sa, pou pa pran bann risk, lapolis finn desid pou met zot an karantenn. Alor, donk, le post de polis, nou pa pe donn akse o piblik pou nou evit tou risk de kontaminasion. E la, le post de polis pou dezinfekte, apre kwa li pou reouver o piblik. Ena bann Divisional Support Unit ki laba, ki prezan o post de polis, a lexteryer, e dimoun ki ena bann reket, zot kapav tourn zot ver la Divisional Support Unit ki pou get zot reket. Ena osi, si ena bann dimoun, par exanp, ena enn deklarasion pou li fer, li kapav al lapolis de Lallmatie pou fer so deklarasion. Mintnan, nou ena lalign ki se trouv a l'Operations Room de l'Eastern Division, 413 09 44, 413 09 44, ki dimoun kapav sone, bann abitan de Brisée Verdière, si zot ena kik irzans. La police veille au grain, 429 contraventions ont été dressées hier, 363 personnes ont été verbalisées pour avoir enfreint le Temporary Restriction of Movement Order. Vous le savez, toute personne qui ne respecte pas cet ordre est passible d'une amende allant jusqu'à 500 000 roupies et d'une peine d'emprisonnement n'excédant pas 5 ans. Tolérance zéro également pour le non-port du masque. 149 contraventions ont été dressées rien que dans la journée d'hier. Le ministre du Transport et du Métro Léger, Alan Ganoo, a effectué une visite des locaux de la National Transport Corporation ce dimanche à Bonne Terre, ce dans le sillage des examens du School Certificate et du Higher School Certificate qui débutent ce lundi 22 mars et qui dureront jusqu'au 11 juin prochain. Une flotte d'autobus sera en effet déployée pour transporter les élèves et surveillants. Le ministre a pu faire le point sur les mesures de précaution prises dans le cadre des nouvelles dispositions en matière de transport, notamment la désinfection des autobus. Tout à fait autre chose à présent, nos sportifs ne chôment pas en cette période de confinement. Rien ne freine leur ardeur, même cloîtrés à domicile, ils continuent de s'entraîner avec les moyens de bord qu'ils disposent. L'objectif est de garder la forme, le rythme et maintenir le niveau en attendant la reprise. Le confinement se passe bien. Je continue à m'entraîner deux fois par jour. Entre mes entraînements, je trouve des choses à faire. Par exemple, je fais des challenges, je fais des bracelets. Mais des fois, j'ai un coup de mou et que je trouve que les journées sont répétitives, donc les mêmes choses tous les jours, c'est assez agaçant. Mais c'est beaucoup mieux, en gros, comparé à l'année dernière. À la population mauricienne, nou res safe, nou res dan nou lakaz pou protez nou e protez nou fami. Pena lot fason ki sa pou ki nou aret sa viris la. A mo bann kamarad atlet, donk, an se moman, li vreman dir parski boukou pena lasans ki kapav antrene kot zot. Me enn atlet ki for moralman e ki pa les sa obstak la pertirb li, se enn atlet ki deza sanpion e ki pou vinn sanpion dan lefitir. Donk la, a la mezon, li ase difisil. Me kanmem sa, nou ankor pe, nou kontign travay, nou ena bann antrennman ki nou coach anvoye toulezour. Nou an repo selman le dimans. Donk, se pa enn exersis ki ed nou kanmem pou travay le fizik e osi bann aptitid individiel. Voilà, c'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivi et très bonne soirée à vous.